สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับกับช่อง Jornnee Channel นะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับวันนี้ก็มาชมภาพบรรยากาศการทำงานหลังพายุหิมะหมดนะครับก็คือก่อนหน้านี้1 วันนะครับก็คือเป็นวันที่พายุหิมะเข้าก็เลยทำให้ร้านปิดนะครับเนื่องจากว่าถนนนะครับเขาปิดไม่ให้ใช้ก็เลยต้องปิดร้าน1 วันนะครับแต่ว่าอันที่จริงแล้วสำหรับวันนี้ครับพอขับรถขึ้นมาก็คือหิมะเนี่ยละลายแทบจะหมดแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานนะครับก็คือทำความสะอาดได้ดีมากคือใช้รถเกรดนะครับเกรดแล้วก็ใช้เกลือที่เป็นเกลือละลายหิมะหวานอยู่หลายรอบเกรดหลายรอบเลยทำให้บนถนนนะครับแทบไม่เหลือหิมะแล้วนะครับอันที่จริงแล้วทำความสะอาดดีขนาดนี้คือต่อให้เป็นยางธรรมดาก็คิดว่าขึ้นได้นะครับคือเหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่าปีที่แล้วเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างเยอะก็เลยทำให้ปีนี้ปิดถนนแล้วก็ทำความสะอาดค่อนข้างดีหลังจากที่หิมะตกหนักนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะอุบัติเหตุก็จะยิ่งเยอะไปด้วยเพราะว่ารถขึ้นมาเยอะมากก็สำหรับวันนี้ก็ขึ้นได้แบบสบายๆเลยสำหรับทางแบบนี้บวกกับสายยางหิมะด้วยWake up, feel the warmth on my face. Another day to find a little space. Grab my shades, let's take a ride. With the wind blowing, we'll glide. The world's wide open, so free. Like the sky and the endless sea. No place I'd rather be. Chasing the sun, we're on the run, laughing all the way until the day is done. The road is ours, the sky is too. We'll chase the sun, me and you. Taking it slow, let the moments last. Every second feels like a blast. No map, no plan, just a feeling inside. With every step, we're gonna glide. Let's paint the sky with all our dreams. Make the world shine with golden beams, yeah. Hand in hand, we're going far. Just chasing the sun like a shooting star. Chasing the sun, we're on the run, laughing all the way until the day is done.
like no one's watching. Through every high, through every low, with you I know I'll always glow. It's a beautiful day, and I'm feeling alright. No clouds above, just golden light. With you by my side, every moment shines. Yeah, everything's better, better with you. Waking up with you on my mind. Everything feels like it's been designed. The sun is shining just for us. In every moment, love is enough. Hand in hand, we're walking free. No place I'd rather be than here with you and me. The world can spin, the world can change, but with you I'll always feel the same. I'll always be your light when you can't see. Through every storm, you'll find me, hide me. With you I'll be strong, we'll make it right. I'll always be your light, shining bright. Laughing with you, feeling so alive. With every touch we're bound to thrive. The world's in color when you're near. No more doubts, just crystal clear. When the days are dark and cold, I'll be the warmth that you can hold. Through every high, through every low, I'll be your light. Don't you know? I'll be your light. Don't you know? I'll always be your light when you can't see. Through every storm, you'll find me, heed me. With you I'll be strong, we'll make it right. I'll always be your light, shining bright. I'll always be your light when you can't see. Through every storm, you'll find me, hide me. With you I'll be strong, we'll make it right. I'll always be your light, shining bright. Morning light through my window pane. Fresh air whispers calling my name. Got no plans, just take it. ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจบไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับหวังว่าจะเพลิดเพลินกับภาพบรรยากาศระหว่างทางที่ผมมาทำงานเป็นประจำทุกวันนะครับจริงๆก็คือวิวถือว่าสวยมากนะครับทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ยังไงก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมและสวัสดีครับ